Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Today's your special day, and we're here to say, may all your dreams come true in every single way. Happy birthday, you shine like the morning sun. Here's to joy, love, and laughter, and a year full of fun. You've touched so many hearts with your kindness and your grace. A true light in the darkness, a smile on every face. May your journey ahead be bright, filled with wonder day and night. May you dance in the rain, feel no sorrow, no pain. Happy birthday, happy birthday to you. You shine like the morning sun. Here's to joy, love, and laughter, and a year full of fun. You've touched so many hearts with your kindness and your grace. A true light in the darkness, a smile on every face. May your journey ahead be bright, filled with wonder day and night. May you dance in the rain, feel no sorrow, no pain. Happy birthday, happy birthday to you. You shine like the morning sun, like the morning sun. Here's to joy, love, and laughter, and a year full of fun. So we raise a toast to you for all the great things you do. Happy birthday, dear. May all your wishes come true. So we raise Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Long. Thank you. Salamat. Mami, ako to na sa buwan. Salamat. Mama Ami. All mo na pag-isa. Happy birthday, Mama Long. Happy birthday, Mama Long. Happy birthday, Mama Long. Dito sa likod sa compartment. Ako sa lesson na perfect kay. Ay sa di man gyud bisihon ang birthday girl. Say busy nga nangayo ko dito luto. Ang birthday girl gyud magkuan. Nagdali pa kag dungag kay naman. Magdali. Aroy. Ay nagdungag ang birthday girl. Aroy nagdungag. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ay, sa kayo po. To you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama Lo. Happy birthday, Mama Lo. Happy birthday, Mama Lo. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama Lo. Sige naman. Birthday to you. Hangin manggod. Sige mawis. Tama din. Yay! Happy birthday. Sina. Wala. Family. May picture sa lagi ba? Mahatag yun tayo. Sina yan. Sige mo lang.
Hagpatan na dahil malo. Ako na bang taning kuan? Ginahon na lang. Agoy, pati. Asay hagpaton akong kang anon bayo. Hawiri ang bayo. Oh, sige, hawiri. Si Mama Lu na mga hagpat. Sige, hawiri. Anak. Asa na ibaba anak. Anak ka din. Oh, sige, tanawa. Wow. Sige, sanay. Ikot na natin ta. Birahon naman na. Nilukot na. Birahan ang kwarta. Hoy, gunting na. Gunting. Eh, makuha man. Na. Ibabaw. Anak. Oh, Makuha lagi birahon. No? sila anak si Mama Lu rin Na, makuha sa man. pambirara. Uy, naglisto din tayo. Tayong gab, itaas sa may gab. Si Mama Lu Na, rin. nakabot mo. Hindi ko kabot. Si Mama Lu rin. Ako man. Ako ya. Kabisi, oy. Unsa din na inyong gipang kuan, gipang popo. Ay, sa mani. Tama ate. Ano na dangi ko ani mami gikrap. Ay, gato. Nagpalit sa maning dukawa. Maning dukawa. Sagdi lang. Kasay. Alisa kasay. Ibabaw kuya kaya makakapaghagpat si Mama Lu. Apa dito speakers? Kasay alisa. Pakuha niyo na. Naawa lagod na nag-share ta. Isa man eh. Isa man eh nangaon ka. Dari malaod ha ko mo. Pa, bus kamay lo. Bus kamay, kini kabot sa Mama Lu. Pinas babaw. Ni tali kuya. Ay mani sige Hagpat, uy. Apa malaod. Kamot yung hagpat. Buwan ng harvest ba? Harvest. Wala, Ang nagkapot daw ni kinang harvest si Mama Lu. Taba, Mama Lu. Naon. Si Mama Lu anak, si Mama Lu rin mga hagpat. Thank you. Sa tanan. Thank you. Oy, ang tana may nganaan po ko Gabriel. Karmay. Ayaya. Mga anak igagdaghan Gabriel. Daghano ni mga anak. Nanay badge din eh. Nasa Ala, naligo. Apa? Si Mama Lu. Ilang? Si Mama Lu. Aura, tarong wala na kayo mo focus Mama Lu. Aaw ka ng glowing. Aura. Ma, ayaw sila kasi ama. Na, masaya. Gihulbot. Gipanghulbot. Itaas ka. Di ana ba? Ang picture ni Kuya. Papa Jeffrey, Papa Jeffrey. Ana. Tanawa sa. Tanawa, oy, kay basig na pa. Naamo na gid na ron, wala na. Uy, may ikos Mama Lu, itaas kamay. Pa picture na tagak. Nahagbong. Wow, murag ng harvest si Mama Lu. Dauna ninyo pag bike na ako. Na daw pag 55. Ay, mura ng tanawon dito. Pero kanin ka nag-video si Kuya dito. Mana. Wala na? Picture. Tayong picture mga apo. Picture din ng Mama Lu, dali sa mga apo. Kin. Ay, against. Dari day ka Kuya. Picture, anak. O ka na. Dapat Gabriel. Nak, pagdali na na. Kaya nag-picture na na. Smile. Yan pa si Kuya. Dali, Kuya. Unya na na. Smile, Ken. Si Kuya na pa si Kuya. Smile sa akin din. Smile. Pagdali, Kuya. Smile. Uy, asa skin pa dalo. Picture Malu. Yay! Mama Lu, from your loving Salamat sa tanan. anak, kaning, usa ni mga sitaw ni Kuya? Baya o mga apo Magad. na. Magad. Mga apo. Salamat dito. Ha? Magad. Unsa man